Enda laku mih iya lagi udu kutap-kutap. Enggai makai ditu lagi. Belaya belama da bai iya. Jual aja mih da au anak iya. Benda nya panas hari iya enda berangkai batu. Bagi orang tu. Dini ku meli tu ku deh. Enda temu orang menua aku meli tu. Tu aku madah kedai. Pediah mega mas beketu ba ditu. Pediah. Ku tu kai pasu tu ori tu. Ya, tu dah. Tu amat putih. Uka dia anak sengapa dek tadi saman ke polis. Dua aku tu berapa aku ngaga tu kita kita tanya. Sampai lama sang Maria aku dai. Ya aku yang ngaga mengingat kusut ya. Aku. Nama aku. Nya mana aku orang tu. Wahai laki kita kena dah uang sponsor. Mana air pun untuk orang ada. Ya, nama bisa. Semua air nama. Nama ada dah tahu ni. Ya, kita kumpul ya. Eh, mak dia orang kaban deh wai, te ke jalan. Mu dia ditop si kebuah babi, si kebuah jelu. Eh, salah, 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 kebuah mayau. Ih, dua, eh, salah. Bro capi, bise, bro babi, bise, bubur spesial, nak spesial semua. Bisi kebuah bisi mak dia. Napa makai kebuah kada kacau berandau ni guna. Nyen ayak siko nyen. Dei ku kuta ke kuna je Kebuah dia kakak ni. Tapi deh. Udu dia cakap je umi dia aja kakak nyen udah muda. Au, banyak pilih kenyang. Baru nak bini. Dia bini hampir kapa ayah. Dia tahu menjadi kakak dia ulu ke bahasa kurang. Nah. Kerja nama dia kerja nama. Aku. Au, di pada awak kerja, kaki di apa? Ngai kemana kedai? Apa kedai? Gilis lagi. Nak 15,000 sebulan ibu yang ambil jadi begini. Juta gaji ku kau bau. Oh, naik bukan juta. Kakak mi dia ni bercakap dah. Alah, nak duduk ada naik kita sudah. Masuk. Okay, kami baru lagi fam, semua macam-macam ni. Kita bisa kolomi, bisa kampua, nama kan? Mi kulat, bisa tahun, bisa mi pro babi, mi pro sapi, bisa laksa. Bubur special, asek babi goreng, mihun kampua lalu bisi mega mi goreng ba belakang, bisi asi ayam, asi ayam Macam-macam penyet. ada. Au. Anang bala jako tama sup kin penuh ngagai sup. Okay anang meh datai ngagai cafe nguji au nguji. Okay. Buka ari pukul 6 pagi sampai pukul 1 pagi. Pagi. 1 tengah pagi. Okay bye. Thank you.